Eklem ağrıları olan hastalar da bir takım aparatlarla, biz horlama aparatlarına benzer aparatlar kullanıyoruz. Ama tabii ki eklem ağrıları olan hastalarda da horlama aparatları işe yarayabilir. Tabii bunun yanında biz toksin tedavileri de uyguluyoruz eklem hastalıklarına. Bir takım işte fizik tedavi aparatları da uyguluyoruz. Hemen eklem ağrısı olan hastaları işte bir takım medikal tedavilerle, ilaç tedavileriyle rahatlatıyoruz. Hemen ameliyata sevk etmiyoruz. Bu aparatlar, birçok aparatlar var. Bunlar faydalı oluyor. Eklem ağrılarına da bir anda eklem ağrılarınızı da bu tip aparatları kullanarak geçirebiliyoruz. Horlama problemi ve çene eklemi problemi olan, eklem problemi olan hastaların çene ortopedisi ve ortodonti uzmanlarına başvurmalarını tavsiye ediyorum. Gülüşünüzü önemsiyoruz.